Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Guna si e, mari dage ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin, enggo ka kami jumpa ras kerina ngawani perpulungenNdu, i bas bahan perpulungen jabu-jabu kami i bas minggu enda. Kam dage si erdahin dingen si erkuasa, ajari kami guna mengerti firman Tuhan, janah kataNdu e ngasup kami makekenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Kami ras seisi jabu kami jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Ngerana Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto mindo penampat man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas Imamat bindu 1, tabi, Imamat bindu 1 ayat 1 seh 3. Imamat bindu 1 ayat 1 seh 3 iogeken kami man banta kerina bagenda katana, Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e harus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Si barenda mesehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan PJJ-nta minggu enda alu tema arus mpersembahken si mejilena. Jadi, nehken persembahen ertina e me kap reh ndeheri ntah pe menghampiri Tuhan. Jadi, kalak si mereken persembahen e me kalak si reh ndahi Tuhan guna ngataken bujur man Tuhan erkiteken igejapkenna kerina pasu-pasu si alokenna e rehna i bas Tuhan nari. Iulihi kami. Nehken persembahen ertina e me kap reh ndeheri, menghampiri Tuhan. Guna kai? Guna ngataken bujur erkiteken Tuhan enggo mereken pasu-pasu man banta. Jadi, i bas kitab Imamat enda, e me kap perintah Tuhan man Musa, maka nina Tuhan man Musa ndai gelahna ipatuhi kalak Israel peraturen guna nehken persembahen man Tuhan. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita merefleksi kentisik kerna perdalanen kegeluhen kinitekenta kidekah enda, uga nge akap kam i bas kita caranta mereken persembahen man Tuhan? Enggo nge sibereken si mejilena? Apakah kita sudah memberikan yang terbaik dari apa yang kita punya man Tuhan? Adi peraturen si ibereken Dibata man bangsa Israel adalah peraturan yang sangat-sangat luar biasa, i ja nina Dibata man bangsa enda harus ipersembahkenna persembahen si mejilena. Jadi, ketika kita memberi kepada Tuhan, yang kita berikan itu bukan sisa-sisa. Lang, tapi ibereken si terbaik untuk Tuhan. Megati kenyatanna, kita la ngerana kerna jumlah atau melala sitikna jumlah pemereta man Dibata, tapi kualitas dari yang kita berikan. Sitik pe nca ngasup kita merekenca, tapi i bas si sitik e pe kita memberi dengan hati si dem alu kehamaten man Dibata, enggo pasti si sitik ndai pe si mejile si bere. Jadi kita tidak berbicara dari jumlah atau kuantitas, tapi kualitas pemberian kita dan hati kita di dalam memberi. Adi melala ka pe kap si bere ku gereja Tuhan i bas realitata genduari, adi jungut-jungut nge i bas pusuhta, aloken Dibata nge kapndu persembahenta? Pasti lang. Adina kita memberi gelahna iidah kalak pemerenta e, apakah kapndu e berkenan di mata Tuhan? Tren si genduari ketika manusia si genduari enda hidup di dalam perkembangan media sosial, Ketika ia mere, kai kap si ilakokenna? Iberekenna pemerena e selfie lebe. Padahal nina Dibata, adi mere kam alu tan si kemuhen, ola idah tan si kawes. Dengan kata lain, pemberian kita itu tidak perlu dipandang mulia oleh orang lain. Cukup Tuhan yang melihat pemberian itu dari lubuk hati yang penuh dengan keikhlasan. Tapi persoalanna genduari ketika kita memberi supaya dilihat orang, kemulian Dibata lanai teridah i je, sebab si ipujiken kalak labo Dibata, tapi kita. Ih, mehuli ka kin pe si anu ah ndai me, melumbar ka kin ia. Enggo ku je standar penilaian man manusianya, bukan kepada Allahnya. Ncarah ka kita si mere, megah ka kesiakap ipujiken kalak. Adi la ka ngataken bujur kalak si kita bereken ndai man banta, sipandang ka, sikataken ka, la ka kin tahna berterima kasih ninta ka. Nah, i jenda kai si iajarken Tuhan man Musa, maka bangsa enda harus menyadari uga belinna keleng ate Tuhan man bangsa Israel ketika dia keluar dari perbudakan Mesir dan Allah memberikan tanah Kanaan yang penuh dengan susu dan madunya. Allah memberikan sada peraturan, bereken si mejilena man Tuhan. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Cuba sirenungken i bas kegeluhenta. Beligai uga lalana pasu-pasu si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Apakah Allah pernah memberikan sisa-sisa? Apakah Allah terlambat memberikan pertolongan man banta? Apakah Dibata memereken si la mehuli man banta? Lang, sebab Pustaka Si Badia ngatakenca percuban si inanamindu e la rehna i bas Dibata nari, lang. Tapi bas perukurenta si dem alu dosa. Alu perukurenta si la lit i je Kesah Dibata, tapi perukuren doni si ban sehingga kita jatuh ke dalam pencobaan. Ate kami ngatakenca makana Dibata la pernah mereken si la mehuli man manusia. Allah selalu memberikan yang terbaik man manusia. Bahkan ketika kita lit i bas perbeben si mberat pe, iberekenNa gegeh man banta guna mentasi kerina kiniseranta. Sabap banci saja kiniseran e jadi erkiteken kita si kurang ernalem man Tuhan. Kita yang tidak setia kepada Tuhan. Nah, i jenda ikatakenna makana bereken si mehulina kal, si mejilena man Dibata. Erkiteken kai? Itu adalah ungkapan syukur. Adina kita mere persembahan man Tuhan, itu adalah ucapan syukur kita man Dibata. Adina reh kita ku gereja, kita harus nehken persembahan melalui kantong persembahan. Persembahan ah ndai e ucapan syukurta man Tuhan. Dan Tuhan percayakan gereja untuk mengelola persembahan itu untuk dahin-dahin pelayanan. Ketika kam, kita nehken persembahan pengataken bujur man Tuhan secara khusus di luar dari kolekte, e pe kerina untuk Tuhan. Contohna, meriah ukurta dung peraninta, sialoken pasu-pasu Tuhan, siban persembahen pengataken bujur man Tuhan. Gunana, misalna, guna kesejahteraan pandita, guna kesejahteraan pertua diaken, guna kas sektor, guna kas Moria Mamre ntah KKR, guna anak-anakta si lit i bas Alpha Omega atau Gelora Kasih. Ya, yang menggunakan pemberian kita itu adalah orang-orang si enggo tertuju posna sibahan. Tapi secara kiniteken si ibereken kita ah ndai adalah untuk Tuhan. Yang menggunakannya si enggo situjuken kita ndai. Jadi kai saja pe si kita persembahkan, yang kita berikan bagi gereja, alamat utamanya adalah untuk syukur kita man Tuhan. La patut kita la ngataken bujur. Yang harus kita lakukan adalah kita senantiasa bersyukur, ngataken bujur man Dibata erkiteken Yesus enggo jadi korban yang terbaik. Yesus sudah menjadi persembahan yang terbaik guna kam ras guna aku, yang rela mengorbankan dirinya mate i kayu persilang guna menyelamatkan kita manusia si perdosa enda. Yesus enggo mereken teladan. Dia memberi bukan karena kita baik, tidak. Tapi ketika Dia memberi itu pada saat kita masih ada di dalam dosa dan kerina perbahanen si meluat si kita lakukan. Dia memberikan nyawanya, ipersembahkenna jadi korban guna keselamatenta ketika kita masih berdosa. Alu kata si deban, Yesus menjadi korban persembahan untuk kita, gelah kita atan metunggung layak jadi anak-anak Dibata. Adi enggo kap ndu kita layak jadi anak-anak Dibata, ma patut nge kita ngataken bujur dingen mereken persembahan yang terbaik untuk Tuhan. Labo sisa-sisa, lang. Ndai enggo ikataken kami, labo lalana, labo jumlahna, tapi kualitas dari pemberian. Adi si rega 2000 ngenca ngasup kita merekenca pe, 2000 si mejile lah. Enda lang, megati lanai lako, kalak perkede pe la nggit ngalokenca. E ka si bereken man Tuhan, enggo jelma pe la merhat, ape kakakndu Dibata. Adi memang sama sekali kita tidak punya apa-apa, biarlah hidup kita, hati kita, diri kita ini menjadi persembahan seutuhna, rikutken kai si ikataken Roma 12 ayat 1 nina bagenda. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahan si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. La ngenca hartanta, bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Bukan hanya harta apa yang kita punya, tidak. Tapi Tuhan mau lebih dari itu. Hidup kita menjadi persembahan man Tuhan. Mulai kita medak erpagi-pagi, kita bersyukur man Dibata. Dari setiap apa yang kita lakukan sepanjang satu hari itu, kita menyadari itu adalah syukur kita man Tuhan. Baik kita si ku juma, erdahin sebagai pegawe, ntah kita si perbinaga, sieteh apa yang kita lakukan itu persembahenta man Tuhan, sehingga kita jujur dalam melakukannya. Sebab sieteh makana dirinta enda adalah persembahan yang hidup man Tuhan, la si melketi. Adi nina ndai bereken persembahan si mejilena, berarti daging kulanta enda pe si mejilena si bereken man Tuhan. La sisakiti alu hal-hal duniawi. La sisakiti alu hal-hal si erbahanca kita sakit, seh makana lanai mejile daging kulanta enda si persembahken man Tuhan. La sinodai dengan minuman keras, la sinodai dengan dosa perzinahan, la sinodai dengan hal-hal si deban si la ngena ate Dibata, si mpeturah penakit i bas dirinta. Ate kami ngatakenca maka, jadikenlah daging kulanta enda jadi persembahan si merim i lebe-lebe Tuhan, si ukuri dari kerina caranta nggeluh. Apakah hidupku, tubuhku ini sudah layak menjadi persembahan yang hidup di mata Tuhan? Apa yang aku lakukan, apa yang aku pikirkan, apa yang aku rasakan, apakah di dalam ini masih banyak sampah-sampah yang tersimpan di dalam hati, seh makana lenga mejile kita i lebe-lebe Dibata? Mejile enda labo berarti mejile ayonta mentar melinang ia lang, tapi rehna i bas pusuh peraten si bersih nari. Labo ruisken-ruis mejile, ntah make barang-barang emas, nina i bas Pustaka Si Badia lang, tapi kejilenta rehna i bas pusuh peraten si bersih, si idemi alu Kesah Si Badia sebagai syukurta man Tuhan. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada cerita si jadi perenungenta i bas PJJ-nta enda. Enggo gia megati si begi cerita enda, tapi iulihi kami kerna uga kita mpersembahken dirinta mejile i lebe-lebe Dibata. Lit sekalak anak muda ntah pe permata i bas kita gerejanta, permatanta enda bertalenta kal. E makana i bas sorana si mejile megati ia rende. Jadi i bas idah pendetana makana permata enda talentana banci jadi berkat man nterem jelma. E makana reh nina pendeta ndai man permata ndai, "O permata, banci nge kam ikut i bas gerejanta jadi tim song leader?" nina. Reh nina permata enda ndai, "Is, bagenda nge Bapak Pendeta, aku dah kam sibuk denga aku sekolah, masuk perguruan tinggi teku. E maka ola lebe yah, lanai kari aku fokus erlajar," nina. "Ola lebe aku jadi song leader bas gereja yah, kuliah teku. Enggo kelas telu kap ndu aku, deh fokus teku erlajar, timai lebe yah, enggo pagi aku kuliah nggit aku, gelah semakin percaya diri," nina. Singkat ceritana, enggo ka kuliah Permata enda ndai. E maka kenca enggo ia kuliah, idah pendeta enda maka la terjeng talentana sebagai rende ngenca, tapi talentana idah je karakternya begitu baik dan bisa menjadi pemimpin i bas tengah-tengah gereja, serta kategorial Permata i bas gereja. E maka reh ka nina pendeta ndai man Permata enda, "O nakku Permata, adi sorandu pe mejile, mbarenda enggo kutawarken kam jadi team song leader, kuga akapndu makana i bas pemilihen pengurus Permata pagi, kam ikut je sada, uga akapndu?" nina. "Sak kuidah karakterndu mejile kal banci jadi ikuten man teman-temanndu." "Kai akapndu?" nina Permata enda man pendetana. "Bagenda nge pendeta, dah kam, adi enggo kuliah melala kal tugas-tugas kuliah, sibuk kal aku ndadap tugas-tugas kuliahku. Kuakap langa bo aku ngasup e, langa banci aku jadi pengurus Permata. Sibuk denga nge aku, la kari aku fokus," nina. Kenca bage waktu berlalu, waktu berlalu dan berlalu, enggo tamat ia kuliah, erjabu ia. Kenca enggo erjabu, enggo jadi sekalak Mamre, maka reh ka nina pandita enda ndai man Mamre enda. "O Mamre," nina, "adi mbarenda Permata denga kam gundari enggo kam jadi Mamre, tutus kal kuidah atendu erdahin, uga adi jadi pengurus PJJ kam," nina ka man Mamre ndai. Si mulai dari Permata enggo itawarken dahin-dahin pelayanan gereja, tapi la ia lit kesempatenna. E maka kai nina akapndu, "Ih, aku sibuk kal aku bas kantor pendeta, bage me aku ngikut-ngikut saja, langa bo aku banci jadi pengurus Mamre ntah pe pengurus PJJ i bas gerejanta," nina. 3 tahun kemudian, sakit Mamre enda ndai. Mekelek, ertambar ku rumah sakit, kenca dat diagnosana, kepeken ia kena kanker stadium 4. Ketika ia enggo kena kanker stadium 4, enggo bene pengharapenna, dan dia merenung kembali ke belakang, bagaimana Tuhan memberikan kesempatan man bana untuk mempersembahkan dirina melayani Tuhan i gereja. Tapi bas paksa si ndai kerina itulakna. Kenca idat hasil diagnosana bahwa ia mengidap penyakit kanker stadium 4, maka nina man pendeta ndai, "Pendeta, adi malem kari aku ban Tuhan, nggit aku jadi team song leader, nggit aku jadi pengurus PJJ, nggit aku melayani bas gereja." "Tapi kai akapndu?" nina pendeta ndai ngaloi. "Enggo melawensa. Engkai maka iberekenndu bunga si enggo melus man Tuhan?" nina. "Pantas kin nge akapndu sibereken bunga yang sudah layu man Tuhan?" Ngandong perbapan ndai. Ate kami ngatakenca labo berarti adi kita enggo lemah, adi kita enggo sakit, lanai kita erpermuliaken Tuhan, banci. Tapi ketika Allah memberikan kesempatan, kesempatan, kesempatan man banta ketika kita masih kuat, ketika kita megegeh denga, la pantas kita menolak untuk melayani Tuhan sebagai persembahan dirinta si kita persembahken sebagai persembahan yang hidup man Dibata. Ola timai lebe dirinta enda lanai megegeh. Ola timai lebe maka enggo melus daging kulanta, erkiteken sakit pinakit maka ikataken kita, "Tuhan, aku mau melayani Engkau, kupersembahken diriku man bandu, Tuhan." Tidak. Dibata la perlu si sogok, lang. Tapi Dia mau melihat bagaimana iman kita yang kita refleksikan, yang kita wujud nyatakan dengan cara kita ersembah man baNa. Melala jelma nca lanai ia megegeh maka serko man Tuhan. Tapi ketika megegeh ia, dia menganggap omong kosong kerinana. I bas wari enda ketika kita er-PJJ, bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, apa yang terbaik yang ada dalam diri kita, bereken kerina untuk kemuliaan Tuhan. Adi lit erta-ertanta, erta-ertanta enda pe bereken si mejilenalah man Tuhan. Adi daging kulanta nca kita ngasup merekenca, lakukan yang terbaik untuk Tuhan. Sebab Tuhan si sembah kita e, Dibata adil ras perkeleng. Allah yang melihat totalitas kehidupan kita dan seberapa dalam kita erpengharapen ras bersyukur man baNa. Tuhan Yesus si masu-masu kita. Selamat mempersembahken yang terbaik man Tuhan sebagai ucapan syukurta erkiteken lias ateNa si mbelin man banta. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan Yesus, enggo ialoken kami kataNdu. Sampati kami makeken kataNdu e alu benar dingen payo. Adi selama enda melala denga kekurangen kami bas kami ersembah man bandu Tuhan, motivasi kami memberi pe gelahna iidah kalak atau gelah ipujiken kalak, ampuni kami. Mulai wari enda nca kami er-PJJ, bahanlah maka motivasi kami memberi itu untuk kemuliaan Tuhan. Kami sadar dan kami tahu bahwa apa yang kami punya semua miliknya Tuhan, janah pantas ras wajar me kami tetap bersyukur man Tuhan. Bapa, ajari kami mpersembahken daging kula kami menjadi persembahan si merimna i lebe-lebendu, bage pe erta-erta ras kiniliten kami. Bapa si dem alu kuasa, urapi, pasu-pasu kami kerinana. Enda me pertoton kami, Bapa, reh kami bas gelar Tuhan Yesus, ulu kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat er-PJJ, Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur.